Katakendu kam kerina perpulungen ni Tuhan. I bas wari enda jumpa ka kita lako banci radu ras kita merenungken Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari Minggu enda. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungenta. Mari sipesikap kegeluhenta sidahi Tuhan i bas pertotonta. Ikataken kami bujur, Tuhan, i bas wari enda salu kekelengen si iberekenNdu man kami. IatankenNdu denga kami lako banci reh ndahi Kam i bas kami merenungken KataNdu si jadi gelemen i tengah-tengah kegeluhen kami kerina. E maka i bas kami ngangkai ras mpepayosa, ras pe makekenca i bas kegeluhen kami. Gegeh kami, kengasupen kami, Tuhan, enda rehna i bas Kam nari. E maka la iasindu pusuh kami, peterang mata kiniteken kami, gelah kebenaren Kata Dibata ngasup kami ngantusisa i bas geluh kami. Enda me pertoton dingen pengarapen kami man baNdu, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungenta i bas wari Minggu enda, mari sibuka Kitap Roma pasal 4 ibenaken ayat 18 seh ku bas ayat 25, iogeken kami kata enda man banta. Aminna gia la lit arapen. Tapi Abraham tetap erkiniteken dingen erpengarapen maka ia jadi bapa melala bangsa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Bagi buena bintang i langit bage me pagi buena kesusurenndu." Paksa si ndai umur Abraham enggo nandangi 100 tahun. Tapi kinitekenna labo kote aminna gia itehna maka kulana enggo kerah, janah ndeharana Sarah la banci mupus. La ia sangsi, janah kinitekenna nandangi padan si ibereken Dibata la surut. Kinitekenna erbahanca ia reh gegehna, seh maka ia tetap muji Dibata. Tek ia maka ngasup nge Dibata nehken kai si enggo ipadankenNa, janah erkiteken ia tek e, kinitekenna e pe iperkiraken Dibata jadi dalan guna ngerembakken Abraham kempak dirina. Kata-kata iperkiraken e itulis labo man Abraham saja, tapi pe man banta. Kita pe iperembakken me ras Dibata adi kita tek man Dibata, si enggo mpekeke Yesus Tuhanta i bas si mate nari. IendeskenNa Yesus ku bas kematen erkiteken kesalahen-kesalahenta, jenari ipegeluhNa mulihi gelah kita iperembakken ras Ia. Janah sebagai tema i bas wari Minggu enda emkapen, iperkiraken Dibata kiniteken kalak si tek. Salam sehat mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. I bas wari Minggu enda, adi ngerana kita soal iman, kiniteken, itu adalah salah satu si tetap harus lit i bas kita. Kiniteken ras pengarapen la banci bene i bas kegeluhenta. Saja ngenca i bas kinata si ihadapi kita segedang-gedang wari, mungkin saja melala kalak si ngelabuh, melala kalak si kecewa, karena apa yang dia miliki, akapna kiniteken si enggo lit i bas ia e, seolah-olah bisa membuat dia nyaman hidup di dunia ini. Tapi lit kata-kata bijak ikatakenna bagenda nina, "Iman tidak membuat kita jauh dari masalah, tapi dengan iman kita dimenangkan atas masalah yang ada." Artina enda, senina ras turang, mengingatkan kita, kalau kita sudah memiliki iman, lit kinitekenta, bukan berarti masalah e lanai banci reh ku bas kegeluhenta. Tapi ipersingeti, ipetangkas man banta. Ketika kita memiliki iman yang kuat kepada Tuhan, silih berganti masalah yang datang menerpa hidup kita, tapi kita dimenangkan dan dikuatkan hidup dalam masalah tersebut. Alu bage, kai pe masalah si terjadi, si ngerimrim kegeluhenta, kita tidak takut karena kita memiliki kekuatan untuk dapat menjalaninya. Bahkan kemenangan-kemenangan si ibereken Dibata i bas masalah si terjadi, kita diberikan hikmat, gegeh, arah kinitekenta nandangi Dibata. Jadi i bas wari si sendah enda, erpalasken Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami. Ibabai kita i jenda, i bas kegeluhen kalak si tek nandangi Dibata e, berarti di sini kita dituntut melakukan hal-hal yang tidak mungkin menjadi mungkin. Enda arah ja si idah, endam tuntuten perikop si ituriken Paulus yang mengangkat tokoh Abraham, si kin i jenda Paulus enda nuriken bahwa melalui anugerah iman si lit i bas kegeluhenta, endam si erbahanca kita ndatken keterkelinen ras pe keselamaten si tuhu-tuhu i bas Tuhan. Jadi bukan hanya menjalankan kai si ituntut i bas Taurat, tah pe Undang-undang Musa, tapi arah kiniteken si lit i bas kita. Kita digiring, dituntun kehidupan kita berjalan dalam iman dan pengharapan menuju kemenangan geluh i adep-adepen Tuhan Dibata. Jadi si idah si iangkatken Paulus kerna Abraham i jenda, salah sada emkapen ketika Abraham merespon anugerah Tuhan melalui iman yang dia miliki. Uga kin kiniteken Abraham i bas ia merespon pendilo perintah Tuhan? I jenda me itegasken Paulus tentang iman Abraham itu yang sebenarnya. Adi sinen ntah pe si uri mulai dari ayat 18, bagaimana iman Abraham teridah teruji i jenda ketika Tuhan mengatakan, memberikan janji kepada dia, "Pergilah." Isuruh Abraham nadingken kade-kadena, harta miliknya, untuk bisa memasuki dunia baru, alam baru, situasi baru. Si kin dalam logika Abraham, dia belum tahu tempat itu bagaimana. Langa botehna kai si terjadi je, uga bentuk kuta e, langa lit dalam bayangannya. Tapi iman Abraham mengatakan bahwa yang menyuruh dia pergi itu adalah Allah yang Maha Kuasa, Dibata si mada kegeluhen. E maka kesediaan untuk meninggalkan dan pergi enda banci idalinkenna. Bage ka pe ketika ikataken Dibata man bana bahwa kam, arah kam, kam kujadiken bapa kalak si nterem. Sinur-surndu kujadiken bagi bintang i langit bage pe bagi kersik i tepi lawit. Enda pe ibereken man Abraham. Sangat-sangat logika manusia banci berpikir, ras pe Abraham mungkin adina ikutkenna keinginenna. Aku sudah hampir 100 tahun loh. Istriku Sarah juga sudah tua dan tidak mungkin melahirkan lagi. Dari mana mungkin aku bisa dijadikan sebagai bapa beribu-ribu orang? Bagaimana mungkin ini terjadi dalam usia yang sudah tua? Mungkin tidak akan terjadi hal demikian. Logika manusia. Tapi iman Abraham mengesampingkan logika manusia dan mengandalkan iman yang berbicara atas hidupnya. Sehingga kinitekenna ndai menguasai kegeluhenna, si erbahanca tetap ukurna, la ia sangsi, la ia ragu, tetap ukurna ngaloken padan Dibata e. Itulah imannya. Janah pe kenca Isak lahir ku doni enda, reh ku doni enda. Ketika Tuhan ngatakensa, "Persembahken anakndu e man Dibata." Singkat cerita, Abraham rela ikhlas memberikan apa yang dia nanti-nantikan selama ini, jika itu Tuhan yang meminta. Enda bukan perkara gampang. Tapi si idah i jenda senina-senina ras turang. Uga enda Abraham tetap berharap saat tidak ada dasar untuk berharap. Em iman Abraham. Dia bisa berharap saat tidak memiliki dasar untuk bisa berharap terhadap merespon perintah Tuhan atas dirinya. Engkai maka banci? Dalam situasi seperti ini, Sada hal si ilakoken Abraham emkapen, dia selalu membangun hubungan yang intim dengan Tuhan. Dia mengesampingkan logika yang membuat dia ragu dan takut dan bahkan mentertawakan. Tapi dia mengutamakan hubungan yang lebih kuat lagi dengan Tuhan. E maka selanjutna siidah jenda. Uga ka tole enda Abraham diperkuat i bas kinitekenna nandangi Dibata. Kai si ipadanken Dibata e man bana labo seperti membalikkan telapak tangan. Tapi banci siidah Alkitab mengatakan bahwa ketika Tuhan memberikan kabar kepada Abraham, 25 tahun lagi akan terjadi apa yang Tuhan nubuatkan, apa yang Tuhan janjikan bagi dia. Artinya, iman itu harus memang betul-betul menuntut kesadaran. Tapi Abraham tetap mempermuliaken Tuhan. I jenda me teridah bahwa kai si ilakoken Abraham, Abraham iperkiraken Dibata kinitekenna seh maka Alkitab memberitakan kepada kita bahwa Abraham adalah teladan iman bagi orang percaya. Kita pe kerina tentuna siaminkan i bas kegeluhenta ketika kita bisa memiliki keinginan dan kekuatan yang kuat, bahkan iman yang kokoh, bahwa kita juga bisa menjadi teladan iman bagi orang lain. Kekelengen ni Tuhan, siidah i jenda. Bagaimana saat aku lemah, tapi imanku kuat. Inilah Abraham. Saat dia tak berdaya untuk dapat membayangkan dan melihat realita kehidupannya, dia lemah tapi imannya kuat kepada Tuhan. Siidah i bas pengalaman Abraham, pengalaman Daud, pengalaman Paulus. Mereka tidak hanya berjalan menggunakan mata jasmani, tetapi siidah enda Abraham, Daud, Paulus ras si debanna, mereka berjalan dengan mata rohani mereka. Mata iman mampu menembus segala keadaan yang tidak bisa kita jangkau. Em luar biasanya jika mata iman kita yang bekerja. Yang tidak bisa kita bayangkan, yang tidak bisa kita lakukan, yang tidak bisa kita jangkau. Tapi kita mampu bertahan hidup di dalam dunia ini dengan mata iman yang menuntun kita. La kita papak, la kita bene. Abraham mampu melewati sekolah iman si inanamina. Bage ka pe respon daripada Abraham siidah i jenda, dia menunjukkan satu ketaatan si luar biasa. E maka sebagai tema i bas minggu enda, iperkiraken Dibata kiniteken kalak si tek, ipermuliaken Tuhan ia, ijadiken ia sebagai bapa orang yang percaya kepada Tuhan. Tuhan memperkirakan kiniteken Abraham si benar. Janah la hanya e ngenca, ndai i bas bahanta bali ras kita pe bage, bukan hanya untuk Abraham firman ini berlaku, tapi kita juga i bas kita nggeluh i bas doni enda, Tuhan akan memperkirakan iman yang benar yang kita tunjukkan di dalam Tuhan. E maka kekelengen ni Tuhan arah kata Dibata enda, pembenaran Abraham adalah pembenaran oleh iman, bukan pembenaran dari popularitasnya, tapi dia dibenarkan oleh iman. Kalak si nggeluh i bas kiniteken, dia akan dibenarkan oleh pembenaran iman yang diberikan oleh Tuhan. E maka i bas kata Dibata si ialoken kita sebagai renungen enda, kai si harus silakoken? Apa yang harus kurenungkan, Tuhan? Salah sadana emkapen, kai pe si inanami kita nggeluh i bas masa-masa si genduari enda, marilah kita membina hubungan yang baik dengan Tuhan. Enda me si ilakoken Abraham si enggo ningetken kita arah kata Dibata enda. Abraham sadar bahwa kunci dari segala permasalahan adalah harus dekat dan hidup di dalam Tuhan. Adi ndeher kita ras Dibata, kita hidup di dalam Tuhan, apapun permasalahan di dunia ini bisa terlewati. Si peduaken, menjadi teladan iman adalah satu hal yang harus kita lakukan. Melala kalak ngatakensa jadi teladan, jadi usihen e labo gampang. Lo kita banci jadi usihen. Banci kita jadi usihen. Dari hal yang terkecil kita sudah bisa menjadi teladan. La gia bagi Abraham enda kal kerina terlakoken kita. Tapi megenggeng kita i bas ndalani kegeluhenta itu sudah jadi teladan. Kita tetap yakin dan percaya kepada Tuhan dalam situasi pandemi enda pe, itu sudah jadi teladan. Tutus denga kita ertoto man Tuhan, masa-masa sulit kegeluhenta itu teladan. La kita kecewa terhadap kehidupan yang Tuhan berikan kepada kita, itu juga teladan. E maka arah kata Dibata ena, Tuhan mengangkat kehidupan orang percaya. Sara juga 89 tahun toh dikasih Tuhan keturunan sesuai yang Tuhan janjikan. Tidak ada yang mustahil, tiada yang sulit bagi Tuhan. Dia bekerja seturut dengan kuasa-Nya menyertai kita. E maka minggu enda Abraham mengajarkan apa yang menjadi bagiannya. E maka bas minggu enda arah kegeluhen Abraham. Sangat simpel ternyata kehidupan ini. Tidak dibawa rumit, tidak dibawa ribet. Contohna bagi Abraham. Abraham mengerjakan apa yang menjadi bagiannya. Abraham tidak memperumit dirinya. Dia tidak melakukan apa yang dia tidak bisa lakukan. Tapi dia melakukan apa yang Tuhan kehendaki dan dia lakukan, selebihnya Tuhan menyempurnakan hidup dan pekerjaannya. Bage kita i bas ngaloken kata Dibata enda. Marilah kita kerina gelah iperkiraken Dibata kiniteken si lit i bas kita. Hiduplah dalam iman yang benar. Jangan kecewa, ula putus asa, ula menyerah. Lakukanlah pekerjaan si banci silakoken, si la ngasup kita ngelakokensa, ada bagian Tuhan menyertai kita. Selamat mengikuti ibadah Minggu, selamat merenungkan firman Tuhan. Kiranya Yesus memberkati kita semua. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur Tuhan, bahanlah maka kami tetap turah kiniteken kami, semangat kami, pengarapen kami man bandu, gelah arah kiniteken betul-betul teridah i bas perbahanen kami, segedang-gedang kegeluhen kami. I bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen man bandu. Amin.